Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Lagi. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Amma ba'du, indak dipanjangkan mukadimah, samo kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku mamak niniak, alim ulama, wali nagari, wali korong, khususnyo kapado para pangurus majlis taklim sanagari, yo, Mak, sanagari kito. Ambo caliak tadi, semangat ketua sangat menggebu-gebu. Baik, cuma nimbang waktu kito, Bapak Ibu, seyogyanya nan di lua jo nan di dalam, samo-samo ambo hormati. Bersyukur kapado Allah, bersalawat kapado Rasulil Habib Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa ajaluhum la yastakdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Yastakhirun, yastakdimun. Ah, iyo, betul. Ado di sini, ado di mana? Itu cara, ya. Kecek Tuhen awak. Ko baso Minang, Bu, ambo mangaji jo Buya buku Kaliullah. Apobilo lah tibo wakatu kito mati, iza jaa, apobilo lah tibo ajal tu wakatu mati. Ndak bisa mintak capek sadatiak, ndak bisa mintak lambek juo sadatiak. Apo kasuik ko, sasuai jo kaji anak ko tadi, Tuanku Badrul Mudo, bahwa kito akan kembali ka surgonyo Allah. Amin, ya Rabbal. Amin. Ado ndak dunsanak ko siko nan takuik mati? Pangicuah. Ha, tu ibu surang Abu Haji dah. Siap, Mai. Iyo, ado urang nan takuik mati ko kadang-kadang alun siap mahadoki mati. Ado urang nan takuik mati ko lun sudah baminantu. Ado urang takuik mati ko lun jadi nikah. Hanyo lah bapacar samo urang. Lah eo-eo kan, assalamualaikum. itu merindukan kematian. Kenapa? Mati salah satu-satunya jalan untuk ketemu dengan la ilaha. Kecek guru tadi kek awak, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Matikan diri sabalun mati. Yo, kalau mati ko yo lah suah. Sabab kalau mati ndak bangok, ndak bakudarai, ndak bairadai, ndak basamiak, ndak ko siap langsung ko ndak bangok ko. Jangan bangok ka jiwa. Ha, ndak bapasir, ndak bakalam. Kalau iyo mati hakiki nan dimukasuik dek guru tu dapek di awak, sanang bana iduik gaib ko. Kanapo sanang? Kok tibo di awak nan ndak katuju di awak, karano awak ndak ado punyo apo-apo lai doh, ilang barang awak tadi, takana di awak, itu ndak punyo awak doh, mako sanang je atinyo. Cubolah, kopi sia ko, P Muhammad Arif. Ni tu ibu ko ape ko? Masuk ka foto. Maaf, ibu, Allah. Ha, kalau ilang, pe nampak foto awak dalam, gagah samo. Ha, kawan aku foto dalam. Ilang. Dek awak punyo ape, ilang, paniang kapalo. Sakik ambo wakatu di Madinah, wakatu kanai roda, tabao ape ko, ilang. Di ma lah ape kiro, talatak di saku bawah ko, lawah sakali kiro, eh. Jadi ilang. Iyo, dah baa doh. Nah, kalau awak punyo, sibuk. Tapi cubo tadanga dek awak kaba. Awak baduo jo Koko Nang Fajri. Kecek adiak ko tu, ape ko jadi ilang. Baso parasaan awak. Kan biaso we sajo. Kan ape Fajri, tongku pun yang ilang je, mah. Dak ape awak tu, mah. Pasti beda tongku, walaupun urang Islam tu saraso samo-samo musibah kan tu, mah. Urang Muslim tu saraso samo bagaikan tubuah, bilo sakik tangan e, kaki e anu lo, mato e manangih lo. Walaupun itu hadis Rasulullah benar, ndak salah, tapi kalau nan awak punyo jo urang punyo babeda. Jadi kalau awak punyo ilang, usuah awak deh. Tapi kalau awak ndak ado, awak lah mati, urang tu lah maningga, tu ilang onda e, ado usuah e. Ha, tu kehebatan tu. Iyo kan, dari akal e punyo toko. Ambo punyo oto, oto mungkin e, kiro e ambo bisuak misalnyo maningga, Beredar di Facebook, Muhammad Arif, Tuanku Pandoro Santi, Mantiku, tinggal di Kota Pariaman, lah berpulang ke rahmatullah. Amin, ya rabbal. Ndak ado kan jawab amin tu. Ya, amin ado awak supayo mati capek. Kiro jahek dah masih kau. Aduh, astagfirullahalazim. Saminggu sudah maningga, Tuanku, ilang oto tadi. Ndak baa-baa doh Tuanku tu, ndak. Inyo lah ndak ado ai ko nan hakikat nan diaja guru di surau tu. Hakikat itu. Jadi kaji paham, kaji tasawuf guno untuak penenang jiwa, panyajuk batin. Jadi kalau dek Buya takana lai atau ngaji kampung di mana? Kalau nan sabana sanang di ateh dunia tu dapek musibah. Tu nan paliang sanang. Tapi ndak talok dek awak tu, Haji. Lai talok dek awak, makin banyak musibah, makin sanang pado hakikat. Pado lahiriah indak, usuah. Baa kok sanang takah dapek musibah tu ko? Cubo caliak. Urang cegak model ambo ko je lah contoh yo. Ado model Tuanku Kurnia Fajri tu, kakak ambo Ajo Sutan Sabau. Ko kakak ambo yang sangaik berjaso di surau. Inyo partamo sakali manakok ambo jadi tuanku tu ko. Sabanyak tu pakiah kakak-kakak ambo, ayo lah nan manakok lo, wang sari tuanku ni ko. Awak heran lo, baa kok tahu lo gaek ko. Kiro awak ko nampak ado gano-gano je. Apo itu tu? Inyo manakok dulu ko, ko, kan iduik je beda. Tak lamo kan pada lo, eh. Ah, takana begini namo tu ustaz ko. Kakak ambo ko berjaso dek polisi ko. Ah, mati, ko kaji khusus mati ni, kawan. Kama tapi dari tu pulang bawa mati balik. Lalu lupo awak tema tu. Ni Bapak Ibu yang ambo hormati, persoalan intinyo apo? Musibah itu labiah rancak sabananyo kapado nikmat. Batua, sadang cegak-cegak model kukurnya sampai ke bawah, suatu stroke. Dicaliak pandangan mato dapek musibah. Dapek musibah. Musibahnyo rumah e. Tapi pado hakikat sabana e, Allah manyanangan e. Baa manyanangan e, Mak, tu je rumahnyo jikik-jikik je lah. Allah. Allah. Ah, tu dah tadi. Ah, tu dah pun sanang tu. Kama baa den ko lai. Bini den sia ka manu ko lai. Anak den ka sia ka manyolang ko lai. Itu sabab e mangko awak model ko alun diagiah Tuhan ujian itu lai. Kalau alun tampek awak, alun makam awak, alun talok dek awak ujian itu lai. Alun talok ujian itu lai. Ado diagiah Tuhan sekadar-sekadar sajo. Paling-paling ujian awak fitnah sangenek. Nan indak-indak ditongkok aduan. Nan ado-ado, ah, itu je ujian awaknyo. Tapi kalau pado hakikat, yang musibah itu labiah banyak mambuek kito takana Allah. Buktikanlah, bana. Awak dari di ma tu ko ka pai Dharmasraya bisa labiah lai. Wah, tu abih yo toko angin e. Aduh, astagfirullah. Nah. Kalau ndak ado abih angin e, ado tabaco-baco astagfirullah. Astagfirullah, ado baco. Karena bagi anak gas aja toko angin capek ah. Ah, ini, astagfirullah, bocor mana? Ado sakali, mau ziarah. Oto awak motor agak kencang. Nan dak tambuah itu, naiak ka oto awak. Tu agak kencang-kencang. Astagfirullah, kencang lai ko. Tambah kencang dah awak tu. La ilaha, la ilaha. La ilaha ko, baa ko kencang ko? Yo batambah kencang, batambah cocok la ilaha. Cuma lembek-lembek yo. Iyo, itu walaupun dalil akli, tapi itu benar. Benar ko? Iyo benar. Bisa dibuktikan, semakin dapek musibah seseorang itu, semakin dakeknyo jo Allah. Semakin tinggi ilmu seseorang itu, semakin banyak musibah. Caliak Nabi Ayub, Nabi Ibrahim, Nabi kito Muhammad ingin sampai-sampai akan dipacuang. Ibu, awak bukan main, Bapak Ibu. Bocah liak, ya, sampai Nabi bersembunyi di gua Jabal Nur dulu, bukan? Jabal Nur lagi pertemu. Deh. Iyo tu ko. Ih, bukik. Kalau awak dak talok lah Nabi dah tu, bersembunyi tu. Bersembunyi dalam gua. Kalau gua Hira, tampek turunnyo kitab pertama, lain bukik itu, Bu Haji. Bukan, Bukik Tursina. Tursina tu lain lo tampek turunnyo kitab Taurat dan Injil. Bukan takok aja di bawah. Langsung ibu tibo, tapi ibu kenapa malai tibo gini, mati lah. Dia barani dia sudah malai. Ko Pak Mak Wali sebenarnya memang indak bisa Jumaik. Terlai Jumaik tu lambek tibo di ma tu, di bawah. Tambah latihan, ah, kira mau masuk hari Sabtu kira. Ah, lah, kalau ndak dengan tolong Allah, putuih dah latihan. Nabi dikaja urang Quraisy, sekolah final Bapak Ibu. Nabi diperintahkan hijrah dek Allah, umat lah hijrah dulu. Nabi jo Abu Bakar terakhir. Wakatu lalu, Nabi ko lah dikapuang. Rumah Nabi tu, Tangku, 400 meter tampek kalahiannyo dari Baitullah. Baitullah ko bait Ka'bah je lah, tu lah. Ah, kalau bak dari ma macam itu, ya. Nah, ko Hajar Aswad, ah, dari Hajar Aswad ko kalau diluruihan kan, 400 atau 500 meter lah, tibo di rumah kelahiran Nabi Sokileh tu. Apo gitu tetangga? Jadi pustaka gitu. Nabi waktu itu tidur, dikapuang dek urang kafir. Nabi ka barangkek tangah malam jam 3 jo. Rumah ko dikapuang mah tu, dikapuang dek urang Quraisy. Pakai pisau padam je tu. Siap. Bilo Nabi kalua, pancuang. Nabi ka pai lai, ah, kecek Nabi ka Sayyidina Ali, minantu jo dek Ali, "Li, waang tidua dakek ko deh. Dakek tampek tidua dek waang. Ah, buliah nampak dek urang tu den tidua jo lai. Tapi ko den pai urang tidua jo siko." Adi jo je. Iyo, sanak bapak mah. Iyo, bajo deh. Iyo, sanak bapak mah, iyo wali duo terapi. Jadi minantu iyo, jadi adiak sanak bapak iyo lah. Nah, tu nan Ali tu lah. Iyo sanak bapak tu, tapi iyo sah jadi wali, sah lo jadi Minantu, ha, tu nan rasa apak tu. Tu mangko, Bapak Ibu, awak kan ndak tahu apo, tu nikah nan apak, awak ndak tahu kaji mah. Ha, di Minangkabau ni dibuek tu. Kecek Datuak Parpatiah nan Sabatang, Bapak Ibu, Yus Parpatiah nan Sabatang. Ah, kecek, Minangkabau ndak malarang nikah sanak ibu. Kok ka nikah juo sanak ibu ko, buliah tapi jan dibuek di Minangkabau. Itu we lah. Kami ndak malarang, tapi jan dibuek siko. Kalau ndak nikah awak sanak ibu, pai ka Pagai, ka Medan. Ado pulang ka mai lai. Buat aja dah. Kami ndak ado malarang agamo Islam, basalah jo Islam, kami ndak dah. Kami ko adaik batantangan jo agamo, indak. Tapi Minangkabau punyo raso jo pare, ba kiro-kiro raso, eh. Itu aja dah. Sagan baju ko, ah, tu mako nikah ka Medan. Pai ka Pakanbaru. Cari Ibnu Somad sinan, tu bang, tu gini kau tu, bang. Oke, tu, paling tigo dia ngapi aman dia saudara, bang. Tak boleh, tidak lah. Lama-lama dia apa, Ibu? Ah, lah pindah, lambek dah, sudah pernah. Awak tu sengajo disuruah dulu, kakak-kakak ado, pangka-pangka ado, beko batatap. Ah, wakatu di lah jam 2, Nabi kalua. Nan dicaliak urang tu dakek tampek tidua Nabi tu dicibuakan, ado lain dah urang tidua. Tapi nan tidua nan Sayyidina Ali. Nabi kalua. Turun ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Yasin, awak ni wirid Yasin tu? Ado suaro tu. Kami jadikan di muko mereka itu tutuik. Wa min khalfihim saddan, di balakang tutuik. Fa aghsyainahum fahum, mako kami kalumpuan mato ewa. Mako baru mereka itu balam lo indak maliek mereka itu. Talamo je, sahinggo sempat lo Nabi maambiak kasiak tu, eh. Diambiak kasiak, diatak di bubun paja tu. Paja tu barambuik. Tu tingga kalau muda tu, eh, bawa. Iyo, barambuik, awak ado barambuik lah. Ado tak Nabi kasiak segede-segede, Nabi pai lah. Pagi paja tu tacampak aja. Galak lah caliak kawan. Dia apa lo kasiak, wah, iyo lo. Ah, terdeteksi. Kena caliak dalam rumah ndak ado urang. Muhammad lah. Wah, dikaja. Turut tararak, tararak dikaja. Dikaja, dikaja. Nabi jo Abu Bakar. Parasaian Nabi awak. Kok dipikia-pikia lah urang pasal nama ko sanang bana ba kamu kan. Nabi darah, eh, air mato, eh, tanago, eh, semuanya untuk agama. Awak apo? Wah, sadakah 2.000 sorang tadinyo dah. Awak ni lo, kau tu dah kawan namo jauhan nagari. Awak sanang bana lo ko. Ado lo tampek sasuatu nan ku bacaramah ko dulu, sadakah dulu. Nah, lah sanang bana agamo kini mah. Akhirnya, Nabi tibo di Jabal Nur. Dek dikaja urang kafir, masuak Nabi ka lubang namonyo gua. Surang gua ni. Tibo lah gua tu, dah lamo lo Nabi baduo Abu Bakar. Urang ka dikaja urang Quraisy kaja tu. Pakai pisau terhunus. Imam Mas'ud dipancuang. Tibo dah gua tu dah dalam dah. Urang tu mancari, kalau seandainyo manakuik urang tu manengok ka bawah, nampak Nabi dalam gua. Nyo gua ko kan, nyo gunuang. Ado lubang dalam gua. Urang tu kalau nyo manakuik bajalan, nampak dinyo Nabi dalam. Tengok tu dia macam celoteh aja. Ado tu lah, lah, itu kalau jalan ini suai para peti batalua duo sinan. Kini sampai kini ado parpati lah tu. Awak je yakin, sampai kini masih banyak parpati di Makkah, Madinah. Duo ikua, eh. Iyo, siko jantan, siko tino. Iyo, bakal banyak, bilo lah kamu etong deh, ade, ade, sia-sia. Bagaiko-iko tu baetong parpati lo, bos, sinan. Oh, ndak batalua di anu tadi. Oh, ndak batalua sinan siko, eh. Jo monggo, ya, kecek kawan, ya, monggo. Kok masuak dalam gua mayik tu, kalau gua mana? Ah, kecek pimpinannyo, mangai usah ko lawak badagang tu sinan tu, dagang lawak, lapak-lapak ko dagang lo tu, eh. Kalau jo tu alah ko lah, makaru wa makarallah, sabaiak-baiak urang tu mandayo, labiah baiak jo dayo Allah. Ah, ndak mungkin dek kalau Abu Bakar lah nampak kaki, manggigia patah Abu Bakar, manggeter. Putuih dengan tiang Muhammad. Mati Muhammad. Abih Muhammad, jo, Abu Bakar tu gadang Nabi Islam. Jo, jan cameh. Turun Quran. Paham? La takhaf, La tahzan, innallaha ma'ana. Jo, jan cameh jo. Tuhan bersamo kito. Ko guno paham? Ndak kama gantiang ka babeda lai tu ko. Ndak kama lai ka baiyo lai tu ko. Paham tibo. Jan cameh, la takhaf, takuik, la tahzan, jan risau. Tahzan, risau, takhaf, takuik, jan takuik, jan cameh. Tuhan bersama kita. Siap, kato Abu Bakar. Ha, abih alah, nan basuo kaji, nan dikaji awak. Ado takuik-takuik aja lai. Lah, lah, turun kaji tu. Ha, tu, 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 tu. Jan agak tadi, takuik mati, takuik, dia takuik, nak takana, dia. Ah, ini Bapak Ibu, seandainyo manakuik urang tadi, dicaliak Bapak Ibu yo di dalam lubang tu. Nampak Muhammad jo Abu Bakar, pasti mati. Kenapa? Urang kafir banyak, Nabi hanyo baduo dengan Abu Bakar. Ah, dek karano Allah tetap mamaliharo Nabi. Allah tidak ingin terjadi seperti itu. Karano Allah lah bajanji, Muhammad itu lahir dan batin, dunia dan akhirat, tetap dilindungi. Karena beliaulah Habibullah. Sia Nabi ko galai? Habibullah. Habibullah ko pangkek nan paling tinggi di dunia. Kekasih Allah. Baa juo ne, kekasih nomor satu. Walaupun Allah, walaupun awak ado juo lah. Kekasih wak, beda jo urang nan awak sayangi. Awak sayang ka paja ko, sayang ka ajo ko, sayang ka induak, sayang ka amak, sayang, tapi ko nan samo kekasih. Ado paja. Baru tibo rumah, ha, pai sali ka dapua. Kapin kano ka Salayan anu ado di tu siku sinan. Nyo lah 3 ari 3 malam di Jakarta, taruih je tu nyo ka lakang, ado sinan tu takabek siku. Bau tadanga jo tu lah, jo lah bageleng-geleng kue tu. Ha, jadi tu diliek tu. Ha, bini tu beko lalu nyo dok kekasih. Kau kekasih. Beko tu. Assalamualaikum. Di ma jo? Di Jakarta. Lah, bahagia, anu, makan. Anu, begitu? Ayo. Ah, dah tua. Jadi, dah, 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 makan kiangan antara tak di lapau dapua tadi. Wah, deh, itu dah, dah, mahal tu pun, ya. Itu lah pandai tu mah tu. Lah tantu deh tu, lah pandai ko. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Kembali ke persoalan inti kita. Ini perjuangan Rasulullah, Bapak Ibu, yang terdeteksi dalam sejarah yang tidak pernah kita mungkiri. Sedemikian Rasulullah mengembangkan agama. Kini kito lah baagamo, betul. Kito lah baagamo Islam. Sabagaimano sampai dek kakak ambo tadi, lah ado nan ditingga guru awak. Manga tingga di lingku, melaksanakan ka sumbayang basalawat, bausali, pakai baco Fatihah, bismillah, bauluik, badikia, subuah bakunuik, lah sanang bana. Manga tingga lingku, melaksanakan yang telah ada. Ndak ado perubahan. Oh, awak cek barek ko. Puaso lambek, ah. Apo lo barek lambek dah puaso tu? Ancak tu lambek, urang 30 kali, awak 29 aja. Untuang awak cek, mah. Yo, palo samo tu nyo. Hakaza, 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 wa hakaza, cek Nabi. Samo je 30 jo 29 tu. Hakaza ko sabanyak kuah, sabanyak kuah, sabanyak kuah, sabanyak kuah, 20. Harus sabanyak kuah, 29. Wa hakaza. Nabi dalam iduik sakali puaso nan sabutan 30 hari tu. Yo Nabi puaso 9 tahun. 9, 10 hari. Etong lah dua. Parentah puaso ko tibo Nabi lah tibo di Madinah. Ciri khas ayat e, "Ya ayyuhallazina amanu," turun di Madinah sudah, Pak. Ah, lah, Nabi lah pindah. Ah, 9 tahun Nabi puaso labiah kurang, eh. Ah, sakali nan 30 tu, eh, salabiah sambilan. Biko kalau awak talambek, bang, ndak apa-apa. Alah, mau sampai seperti dulu. Kalau puaso talambek ko, puaso dahulu ko, ndak ado masalah tu. Nan masalah nan indak puaso tu, baniau are. Tapi lah batuju aja, eh. Kau batanyo urang ke, Wak. Puaso lah, puaso ni, alun. Baa lambek na, cek. Ndak panjang aja, Wak, tu doh. Tu kau lah puaso. Alah, baa capek na, cek, Wak. Lah sudah, Wak, tu. Lah damai, Wak, tu, dah dulu, oh, tu maniliak, kaum kuno, lambek, ortodok, ah, tapi jua muncuang. Ate le, kaji juo tu main duit urang, wah, sudah, eh. Nampak urang banyak duit, alah salah, oh. Ambo di anu, ko ditanyo urang di masjid, bersejarah Masjid Abbas bin Abdullah, Abdullah bin Abbas. Tu salah satu perawi hadis yang hebat. Tanyo, apo mazhab, ma mazhab anta, apo mazhab engkau? Tu sampai Syafi'i, ado suruah bajangguik. Bajangguik di Indonesia, anu, ado. Jadi, bajangguik itu sunnah, iya. Kok nampak urang bajangguik, parlukah dicacek? Indak. Hormati dia, nyo tahu sunnah. Ungku bana jangguik ko, ambo, Bapak Ibu, ulun, bukan nak bajangguik. Dek bacukua taruih. Kalau dah tibo lo jangguik, lah baso sawu jangguik awak. Indak, yo, ka pai mangaji di depan Ustaz. Awak ingin bersyukur nikmat Allah, awet muda. Anak lah anam, tapi umua bantuak 28. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah, kembali ka kaji kito baliak, Tongko. Perjuangan Nabi dianggap selesai. Kaji kito tadi, Tongko, mati. Ulang baliak. Mati lah sampai biaso, Bapak Ibu. Mati artinyo pulang kampuang. Sia urang nan rusuah pulang kampuang? Cubo tunjuakkan. Nan rusuah ka pulang kampuang urang, eh. Nan bu jawab tadi urang itu. Urang nan alun siap. Urang lah tantu gayo bisuak dunsanak baralek tanggal 29. Gayo 28 atau 27. Bagalek lah diundang awak tanggal 29, awak ka pulang, atau tanggal 30 ka pulang. Sampai detik ini, galek lo tajo awak di Tanah Abang lo tahu. Tanah Abang kritis, Bapak Ibu, juo bali tak ado ni juo ado. Pi dia lah, nak baa tu. Di parantauan susah kini, Bapak Ibu. Di Malaysia nan agak sanang urang tahu je macam dia, Bapak Ibu. Kini lah mulai rusuah ko. Kamanakan kontan ko ka bagalek di Pasar Damai. Awak mangantau di Jakarta. Biasoe 10 juta nolong induak mah. Kini beko ka manolong induak 10 juta, untuak ka Rudi je ko tanggal 9 bisuak, tanggal 25, lu ado ka bayia. Nyo urang manggaleh ko baka Rudi sarolah. Iyo bana tu. Kalau di Abdul Somad langsuang riba ado. Abdul Somad tu bagak, Bapak Ibu, nyo bagak, nyo hebat. Baa riba tu ko? Sabab jelas kredit itu riba. Baa riba tu ko? Bayia batambah, manimo bakurang, duo kali kanai awak deh. Awak nyo pitih 1 juta, ndak 1 juta juo awak tarimo tu mah. Awak tarimo tu 189 tu je tu. 190 atau iko itu. Aman bayia 130. Batambah tahu deh, 140. Batambah tahu deh, 150. Kan awak nan kanai ko, anak-anak urang rantau tu, iyo. Awak nan kanai kan awak tu, awak nan susah mah. Badoso lo tu, iyo, badoso lo awak. Kalau ndak amuah awak, kan ndak tajadi model tu doh. Dek awak amuah. Kanai Bapak Ibu. Jadi oleh karano itu susah, ari ka gayo, urang ka pulang, sabagai anak urang tu, awak rusuah. Cuntun lo ka mati. Baa kiro-kiro bantuak ko? Jadi ka mati ko saudara? Ko nan lah diam ko je, baa mati ko? Lah taruih mati ko dah. Diam aja. Di lua tu ni nampak jo ko tu lai. Ande-ande duduak sanak ni nampak jo ko lai. Bara nampak dek awak, ciek duo. Ha, kalau diciek jo tu, tapi kalau duo-duo bantuaknyo, ha, lah tu. Alah tu, tunggu lah duo-duo, tunggu dicaliak. Iyolah, lah, geger bantuak hebat, eh. Ha, lah, alhamdulillah, Bapak Ibu, ari lah 11.30, ambo cuma sampaikan satu lagi kaji. Ka mati tu sarek e duo je. Nan partamo, kecek guru kito siko, indak badoso. Atur. Kini lai ado badoso? Oi, sagalo dunsanak nan hadir, salamo ko iduik sampai kini lai ado badoso? Ubek e lah sabuik di ulama tadi. Astagfirullahalazim wa atubu ilaihi. Itu tadi tu. Iyo ndak? Salah lah. Subhanallahi wa bihamdihi. Bilo baco ko, apo lo makna itu ko? Minta ampun aku akan Engkau, wahai, astagfirullahalazim, kapado Tuhan yang Maha Besar. Tuhan sekalian makhluk, Tuhan sekalian alam. Malapisi tujuah langik dan bumi, maliputi sagalo alam, mamandu sagalo dugo, zat samata, itulah Tuhan. Kapado itu kito baistighfar, Bapak Ibu. Istighfarlah ubek sagalo doso. Kullu da'in wa dawa'un, wa dawa'uz dzunuba al-istighfar. Seluruh penyakit ado ubek, dan penyakit doso adalah astaghfirullah. Sering-seringlah. Ndak dapek nan arah ungku, ndak arah awak tu je, Tuangku. Awak lah baso di majlis taklim, Tuangku. Astaghfirullahalazim, innallaha ghafurur min kulli dzambin azim wa min kulli maksiatin saghiran wa kabiran, zahiran wa batinan, hamdan wa sumandan. Dua kata ni, apa gue, hamdan wa sumandan deh. Awak dapek sumandan, pokoknyo istighfar ko. Istighfar nan dinilai bukan lagu e. Maaf, bapak-bapak, bapak-bapak. Bukan ancak suaro e, bukan ancak lagu e, dah itu nilai dah. Nan dinilai hatimu. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila a'malikum wa qalbikum. Allah ndak mancaliak bantuak ancak suaromu, gagah gantengmu, banyak pitihmu, gagah model Muhammad Arif, ndak dicaliak dek Tuhan tu. Kalau bukan tamasuak gagah, kini dek botak, iko gagah. Lah tigo kali tasikek, apa dah kuih, dah kuih. Iyo, diambiak sikek tok, astagfirullah. Iyo, wah, botak ka pulang, wah, pulang kami ka baa botak. Ka baa, kami pulang Jamaik satu tu tumbuah e. Cubo lah, buah tumbuah lagi satu kau. Itu sendek tumbuah. Ya lah, mudah-mudahan 2 bulan ni Bapak Ibu, tu lah rancak lah. Ulang baliak, ndak dicaliak dek Tuhan bantuak awak doh, Bu Haji. Ndak dicaliak doh banyak kayo pitih awak doh, dek. Towa banyak, pakai awak tinggi, bisuak awak jadi gubernur, rancak nak galak buat. Boleh pilih awak dua, dua, kalau jadi gubernur, awak jangan. Ndak dipandang oleh Allah itu. Anda gubernur, anda bupati, anda presiden, sia juo awak, pangkek tinggi, ilmu hantu si jutai, sagalo macam. No, I can off down, kecek Tuhan. Arti tu dah turun dia tu. Dia buya panah pun. No, I can tu bahaso Inggris tu. Over down tu bahaso Balando lah. Pedomen mah. Pedomen. Bukan tu nak turun dah, tak ada masalah. Tak ada tentu dah buat segala kerja tu lah. Lah, dah tu tu kau. Dan dilihat Tuhan hatimu ke mana? Samo tu sumbayang. Awak sumbayang tu pun dak lamo uku aja jadi Tuhan tu, aduh, kok lamo sangaik. Antah di apa nama Nabi Adam sampai Nabi Muhammad tu. Karena awak jadi makmum lah panjang awak di awak. Kalau sujud ya, kalau ka sujud lamo sujud, tapi sumbayang sorang. Kan doa mustajab tu sujud tu, mak, mak, mak. Jadi, dalam sujud tu, sujudlah lamo-lamo, tapi sorang. Jadi imam jan, tapanjang kantuik kau sampai kali deh. Apalagi ande-ande bola tu tuo lah. Baco ayat Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka minal mursalin. Kayak itu lah, Bang, kepucuk. Tuhan. Jadi, apa baca itu habis? Apa ayat baca ayat? Apa kali ayat? Ada, kalau bisuak panjang, jadi, kalau dia kada semua sumbayang tu lah, ya. Ada masa dia lapeh, lapeh, lapeh. Ampun lah, walau tajo kawan. Ado baliak kawan ni. Sampai kali dah tengah tu dek kawan. Dia baliak dah tengah. Iza adakumul imam, jikok kamu jadi imam, mako pendekkan sumbayangmu. Jikok kamu sorang, fatawwil, mako sorang sumbayang panjanglah. Mau baco sajuz, mau baco apa sawah, 10 juz, bacolah. Tapi kalau jadi imam, bacolah kalau bisa nan apa dek makmum. Kok salah awak bisa tunjuak dek makmum? Baco, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun." Sasek awak, awak kalau kok awak lagi. Ini boleh makan. Tapi kalau Quran indak apa di urang tu kuat, banyak di toko kemudian adik apa tak? Kalau tak ayat apa dia makan? Awak salah. Aku makan yang aja deh. Woi, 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 alah, aku tak ada dia. Itu tak ayat, aku dah kuat dia lah, sebenarnya sunat mah. Nanti goblok pai balik, nanti goblok pai ni, ada apa? Bang, kalau tengah tu ada, dah. rumah tu, tu namonyo. Dak info di awak, dah batua lagi jam 2. Jadi sampai jam 2, beko dia boleh. Yo, targetnyo, Bapak Ibu, kalau zaman kini, dak buliah lewat jam 12. Taganggu urang bisuak ka bakarajo. Dek akek je lah. Karano di akek ko banyak karajo di ibu ko mah. Manyasah e lah saminggu, manggosok e, bagini bagitu e. Kaji kito, ciek tema, tapi badapek lah, mati, siapkan tu mati. Lah, jadi, dalam santiang kaji tu, ha? Hebat tu, ha? Tapi iyo pakai. Di apa artinyo tu, ko? Artinyo, mewaspada kamatian tu, indak ka mati tu, ko, setiap saat. Kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhirataka ka'annaka tamutu ghada." Itu aja lah tu, ko. Masalah, ko pribadi. Apabila kamu bekerja untuk dunia, kanalah maso iduik salamo-lamo. Arti kato, bakecek awak, ati-ati awak, anak awak SD, ka kuliah, rumah ka dibuek, sagalo macam. Kalau bakarajo untuak dunia. Tapi kalau engkau beramal untuk akhirat, ingatlah, besok mati pagi. Kan buliah je ndak jago pagi bisuak ko je. Bo, Bapak Ibu lah tabayang-bayang, bo dapek influenza. Ko corona lah, ko tibo otak. Ko dapek corona tu malah bersejarah tu. Iyo, wah, sudah di anu, man. Sudah di Arab tu lah banyak macam-macam. Weh, mano wah masuak corona tu, ciek ka awak. Ah, nah, tasajujung sakik corona tu memang pernapasan ko nah, kan, memang saluran pernapasan ko bana. Awak itu udah tasumbek ko corona tu lah. Tapi lo bawa arah dong. Caliak undang di Serambi Raya, oh, mati waktu bawa Serambi Raya, mungkin dipanjang tu tuan rumah itu, kurang lagi Serambi Raya tampek lo, ah. Awak tu bawa panjang tu, ya Allah. Nah, itu adalah yang diharap, ya Allah, bisa hidup dalam beribadah. Iduik sahari ini, tapi dalam beribadah kepada La ilaha. Iduik 1000 tahun, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Kenapa? Barang lamo umua iko, lahia lamo, bini je banyak. 11. Ha, di sinan tu tumbuah, sinan tu 30 labiah dia. Dia tu ndak takana dia. Lengkok. Ha, lah jadi anu tu deh. Jadi pecundang. Jadi, oh, anu ko, lumpuang dosa, bank dosa, maliang, sato, bazina, sato, mambunuah, sato, mampitanah, sato, sabalik pinggan doso, umua panjang balumur dosa. Nabi Muhammad umurnyo 63. Sajak mulai hiduik sampai mati, dihiasi dengan kesalehan dan ibadah di sisi Allah Subhanahu. Nabi lalok 3 jam tu, yo. Yo parah, bo cubo lalok 3 jam tu. Ambo jadi mutawif, Bapak Ibu. Jam sudah Isya tu, ambo ambiak lalok capek tu. Beko jam 2, jam 10 lalok, 10, 11, 12, 1 baru jago. Jam 2 ambo caliak nan sakamar ambo tu, ambo tigo, talok ka masajik. Kadang nyo caliak jam 2, wah, lalok lah, ambo ka masajik. Ambo cubo, Bapak Ibu, ambo dak riya doh, cuma mamotivasi anda, ya. Mamotivasi, kok tibo Tanah Suci tu, bialah dak lalok gai, asal bisa baibadah. Tajago tu, Bapak Ibu, jam 1, jam 2. Barangkek ka masajik tu. Cewek ko di langan acara 1, jam 2, Bu. Kiro baso sapa. Tapaso awak dia lah asal tanam, tibo di pelataran tu, awak sumbayang sujud, sujud tahajud, sagalo macam. Kini, Bapak Ibu, ado panyakik tambah demo, urang rayan ko tibo rumah. Lah duo malam ko rumah. Alah, ka masajik lai mah, cak, sudah mah. Urang lapi sado, kiro dia buka pintu, pintu kamar awak, pintu hotel gitu. Oh, nak dimasak dalam subhanallah. Aso-aso pai ka Masjidil Haram je, awak lah sudah duo malam tu. Tadi malam aja lah, jam 2 apa jago. Ambo jawab, "Iye." Di kamar mandi, kebetulan ado di kamar. Buka pintu. "Mama, mama, jago, mama. Urang lah habis lah." Tiwan, urang kamar, cak, "Wah, urang habis lah." Kiro awak rumah awak, kiro. La ilaha illallah. Habis saro kiro ka bawa mode gue, Allah lah, suara kayu lah, bro. Lah, jadi Bapak Ibu yang ambo hormati, oh, ambo sampaikan baliak, kalau kito benar-benar lai mencintai akhirat, kalau kito memang minta mandoa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban." Tunggu, tunggu, tunggu. Alah, tu pandai baa lai. Jadi, namo awak tu namo maha, namo titihu tu namo maha, gitu. Kalau iyo mamintak ka Tuhan di atas dunia ini bahagia, maaf, Ibu, samo-samo jo berjuang. Kalau iyo bana mamintak di atas dunia ko bahagia, bahagia ka Allah, jan sekadar mamintak, usahoan. Kalau mamintak awak di akhirat tu bahagia, mama-mama, apa-apa, usahoan jo amal saleh. Nyo bausahoan, jawab minta lah Tuhan, kayo lah baa, tu mangamek di rumah. Bukak usaho. Awak ingin bahagia di akhir dunia ko, buek karajo yang diridoi Allah. Buek galeh yang diridoi Allah. Bia saketek tapi halal, tu nan bahagia. Banyak tapi doso, manyakik kapalo, Bapak Ibu. Dulu oto garobak aja, Bu. Oto Kijang, anu, Kijang 87 namonyo. Itu lah Kijang 87. Sudah 87 tu 88 lai. Sudah 88? Sudah 89? 70 apa lah? Lah, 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 jadi tu, lah. Ah, bahagia bana jo oto Kijang 88 ko, jadi ko tantuak ka batang jambu, ndak usah ado sabab 50 ribu pas siram aja. Iyo, oto Kijang 88 tu tantuak jambu, disiram aja, tembak syar, 50 ah. Kiro e kayo, pitih banyak, batuka jo Alphard. Alphard tu bali 900 juta second. Tantuak kalau niang, upah pelok ade 6 juta. Aduh. Sakik pulo. Itu namonyo ndak berkah. Itu namonyo ndak membahagiakan kita. Kenapa? Razaki yang diberikan Allah. Kiro manyakik kapalo. Nauzubillah min zalik. Diagiah dek anak dek Tuhan duo. Duo je urang salapan anak urang bahagia. Anak e duo je, ciek mauik lem. Lem gatah atau gatah bio tu. Ah, kecek mamak ambo tadi, ko musibah besar untuk masyarakat kito, Mak. Yo, bana cocok bana namo sampai. Namo sampai tadi. Yo, mai dia dah, wah, dia kan wajib tadi. Ah, lelek tak saja. Sakik palo induak jo ayah. Anak padusi, ah, ba-WA je pulo jo paja ka tumbuah tu lain. Mandok-andok di dia. Ah, marah pulo jantuang ayah jo induak. Urang sabaleh anak urang. Damai. Sadamai aman ibu. Ambo ciek anak ambo, ambo lah mambuek ambo damai. Sabab ambo yakin, Bapak, di pondok pesantren tu karajo mangaji, biaya barajo, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang mambayang. Satu saminggu jadi 50 ancak bana. Kalau bisa ndak barajo tu santin nan santiang. Ambo barasiah panjang tu, cek kami, cek awak sanang jadi pakian. Assalamualaikum, mau rukiah juga. Maaf, maaf, ha, nak buat ko lah. Iyo, iyo. Mau rukiah. Main kom jo tadi. Ado, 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 Tuo Jon, ma jo Tuo Jon? Ah, Tuo Jon tu yo cadiak tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sadakah lamak, dak ado bareh lado jadi, dak ado lado bawang jadi, dak ado bawang pitih jadi. Ya, cadiak lah, weh. Inyo macam dia pun kato-kato mati, baru-baru aja yang kecil, baru kecil aja kan. Kok hayal-hayal kami, dak ado kami buek. Ah, dak ado lanjut kok. Ah, kadang dak kiah, ado nan galak, nak ai gue, kalau dak kiah kawan lain dapek, jadi urang tapai. Ha, pacik rambuik ka kawan tu. Pacik kawan putiah, tapai. Ya Allah, pagi salasai. Salasai jo isi daya. Ah, jadi, kiro Bapak Ibu, orang yang diuji oleh Allah, orang yang susah tu kiro Allah ko adil. Susah ado bentuk kecil, ada ilmu, lah kadang kiro Allah baleh dengan kebaikan. Fid dunya hasanah, wa fil akhirati. Nah, jadi mancari dunia hasanah ndak bisa dengan doa, tapi dengan usaha. Dan untuk mancari bahagia di akhirat dengan amal yang soleh. Ya ayyuhallazina amanu, aqimis shalah li zikri, inna shalata tanha anil fahsya'i wal munkar. Satu-satunya amal soleh yang paling hebat, yang paling menentukan adalah hubungan dengan Allah. Apa itu? Sumbayang limo kali sahari. Kamu ingin mancaliak urang saleh, caliak sumbayang. Bara jo ka banyak sadakah, eh? Bara kali we ni haji, bara kali pai umrah, bara lo ka banyak anak di sekolah, eh? Tapi kalau nyo ndak sumbayang, jangan Anda percaya dulu padanya. Kecek, oh, tukang kitab hikam sudah tu, budak. Kamu caliak urang bajalan di ateh aia, pernah mancaliak urang bajalan di ateh aia? Ado aja lah. Mancaliak urang tabang lai. Superman. Ndak, nan asli, eh. Mancaliak urang ndak talok dipakuak jo ladiang ni pernah, wah. Atau aja lah indak tu. Kok nampak dek kamu urang bajalan di ateh aia? Kok nampak dek kamu urang tabang di udaro? Kok nampak dek kamu urang ndak tabakan tapanggang di api? Jan picayo sakali ka nyo dulu, sabalun engkau caliak nyo sumbayang limo kali sahari. Masya Allah, tu hebat banget. Tahan basi. Tapi nyo indak sumbayang, ndak hebat paja tu lah. Sanusi santiang kau bajalan di ateh aia. Amak cek buya, santiang lah angkau-angkau pado eleng. Tiok ari je di ateh aia je. Liek tu lah, angkau-angkau ado baliak. Siko ayak-ayak tu ko. Baik-baik, eh. Ayak-ayak. Ya, bodoh dah. Marah aja. Iyo, iyo, itulah buya siko, ndak tahu lah apo. Dikisi apo ko? Isi sahebat apo juo urang, sasantiang a juo mereka, sekaya apapun dia, tapi kalau dia tidak sholat, gagal semuanya. Kenapa? Sholat aka ada matin, sholat tonggak. Kalau tonggaknya tidak ada, awak ndak picayo, eh. Poso lai, bajakaik lai, naiak haji ampek kali, umrah tiok taun je, basadakah banyak sangaik. Tapi sumbayang ndak ado doh. Semuanya jadi tolak. Kenapa? Kalau sholat tampek bagantuang sholat sumbayang anda, puaso anda, zakat anda, haji anda, sadakah kito, sagalo kebaikan kito, kambali jo kapado sumbayang limo kali sahari. Ah, tu mako sudah tu rukun 13 tu. Oh, panjang lo kaji rukun salah. Rukun 13 tu, Bapak Ibu, dibagi lo fi'li, zikri, kalami, pulang lo ka saik, tain, pulang lo kapado Allahu Akbar. Ah, sia nan si Allahu, sia nan si Akbar. Waktu mangaji duduak tunjuak kusutan di surau Arab Bio, namo surau. Iyo lah, iyo patang tu, ko takam ni. Tajam baik malam tadi, eh, malam patang. Nah, tu baru duo kaji tu, namanya bas, sia nan disambah, segala macam. Nah, jadi Bapak Ibu, kita tarik kesimpulan. Apo isi kaji awak tadi tu, ko? Siapkan diri untuk menghadapi la ilaha illallah atau menghadapi innalillahi wa inna ilaihi. Yang pertama sekali, bertaubat. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Lagi. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Cukup. Diampuni dek Allah doso awak. Sudah itu, kito perbanyak amal saleh. Hasilnya apa? Hasilnyo fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Semoga kita selamat di dunia salamo-lamonyo, selamat sampai akhirat. Amin ya rabbal. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuhanku, izinkan ku